Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуӕн фӕндӕгтӕ ма мӕй ӕмӕ ӕрдӕг цалцӕг кӕндзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ ӕркастысты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та Ӕрхонкӕмӕ фӕзилӕн цы уавӕр ис, уымӕ. Фӕндаджы дӕргъ километр ӕмӕ ӕрдӕг у. Йӕ иу хай йын сцалцӕг кодтой, ныртӕккӕ рахызтысты иннӕмӕ. Кусӕг балцы рӕстӕг ма Тускъаты Таймураз федта горӕтгӕрон районы фӕндӕгтӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фидӕн аз Тарскӕйы хъавынц дыууӕ хиды сцалцӕг кӕнын. Ӕдасдзинад ӕмӕ техникон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Арӕзтадон куыстыты фӕстӕ фӕндаг 11 метры фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ дзы равӕрдзысты фистӕгцӕуджытӕн къахвӕндӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма базилдзысты Чермен ӕмӕ Октябрьскӕйы хидтӕм дӕр. Ачи бон рацудан ма фӕййидтан нӕдтӕ. Ачи анз конд ка цӕуй, уорта ӕрбацӕуӕн нӕ республики устурдӕр горӕтмӕ. Дзауӕги гъӕумӕ ма си фӕййидтан километр ӕма ӕрдӕгсин над кӕнунцӕ, фӕййидтан хуарз косунцӕ, асфальт иннӕ хабӕрттӕ ке ӕрбалӕудтӕнцӕ, уонӕмӕ лӕмбунӕг кӕсунцӕ, цӕмӕй хузӕнон уонцӕ ма чи надис кӕнунцӕ, е берӕ ӕнзти гъӕуама адӕнӕн фӕккоса.